tiraremos hoy dos. Y tiene que tirar ahí anoche antes. Pero no tirar uno, si quiere vete para plantar. Vamos a hacer la oración o la santina. Los hijos de Asturias y de España entera, quiero hoy proclamar tus glorias y unirme a tu canto. Tú eres la sierva del Señor, nuestra Madre y Reina. Ayúdanos a vivir en comunión sincera, sabiéndonos Iglesia de Dios, hermanos de Cristo e hijos tuyos, para dar testimonio de unidad y reavivar en nuestro pueblo la fe. Te pido, Señora, desde este corazón de Asturias, que es tu cueva, por todos los que invocan tu nombre en tantos otros templos, que esparcidos en la geografía del Principado son faros de fe, santuarios donde brota el fervor de la esperanza, morada tuya donde tus hijos se reúnen en torno al altar. Quiero presentarte y poner ante tus pies, Virgen de Covadonga, a todos tus hijos de Asturias. Alcanza para todos de Dios, con tu poderosa mediación maternal, la gracia del perdón y de la reconciliación que Cristo tu Hijo nos ha merecido para vivir en paz con Dios y con los hermanos. Protege, Virgen Santa de Covadonga, a cuantos van hasta tu templo santo, y mira, Madre de Asturias, a todos los emigrantes de esta tierra, que desde lejos vuelven sus ojos hasta este santuario en espera de poder regresar a su patria y contemplar tu rostro que atrae los corazones e irradia luz y paz. Santina de Covadonga, causa de nuestra alegría, ilumina a cuantos llegan a estas montañas para que reconozcan en medio de tanta belleza a quien yéndolas mirando con su sola figura, vestidas las dejó de su hermosura, y así se dejen atraer por la bondad y belleza del Creador, que hizo de ti el vértice de la hermosura humana y divina. Madre y maestra de la fe católica, haz que Covadonga siga siendo, como antaño lo fue, altar mayor y latido del corazón de España, y a quienes te cantamos como la reina de nuestra montaña, y a todos los hermanos que peregrinan por los senderos de la fe, muéstranos a Jesús, fruto bendito de tu vientre, que nos ofrece siempre como Salvador y hermano nuestro. Oh clementísima,